bertanya, apakah ada testimoni EGM susu kambing HNI untuk atasi batuk membandel, Cak? Alhamdulillah ada, ini videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat kepada sahabat HNI. Saya 3 hari batuk, pilek, gerges, panas dingin. Setelah tadi malam saya mengonsumsi Eta Good Meal susu kambing, alhamdulillah batuk, gatal-gatal saya. Sebelumnya saya nggak bisa tidur selama 2 hari 3 malam itu. Sekarang tadi malam saya minum ini. Biasanya sebelumnya saya minta 1 saset, ini 2 saset sekaligus saya minum pakai gelas. Nah, akhirnya alhamdulillah saya bisa tidur nyenyak dan tidak gatal sampai sekarang. Saya sudah dengan keluar rumah, alhamdulillah izin Allah bisa sembuh, alhamdulillah. Terima kasih sahabat HNI. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi